Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op Plattdüütsch. Ja, so, mit de Döscheree bün ik dör. Nu geiht de ganze Zirkus wedder von vörne los. Mit Düngen un denn Plögen un denn un so wieder un so wieder. Oh. Ik fang hier nu mal bi Feld, wat is dat, 23? Oh, man geiht dat. Feld 23 an, op dit Siet hier, genau. Ditmal mutt ik ok plögen, oder will ik ok plögen, dormit ik de 100 % erreich. So, mal kieken, of wi richtig sünd. Zack. Bün ik op richtige Dings? Automatisch. En beten wieder röver, weg noch. Ik will ja allens mit düngen hier. Ik glööv, hier so. So, mal wieder. Ja. Streier an un los geiht. Kann man eenmal hier, eenmal in 'ne Runde fohren hier. Oder tweemal, mal kieken. Ik hebb ja noch keen annern Dünger. So lange mutt ik even noch hier Mineraldünger nehmen. Ik hebb ja nu vörher noch mal dörlesen. Eenmal düngen gifft 30 %. Un eenmal plögen gifft 10 %. Wenn man also plöögt, gifft man 10 %. Un dor hebb ik mi vörnahmen, dat mal allens to nehmen denn. Ach, ik hebb nu, na, maak ik bi de annern. So. Rüm. So. Oh. Ja, dat is nu ja blööd. Also, ik mutt afschalten hier. Ik hebb mi jüst en Tässke Glühwien genehmigt. So. Denn hebb ik nu eerstmal twee Feller, de ik maken kann. Sonst is noch nix riep un jo. Pick. Kann ik egentlich. Nee, gauer as 20 geiht nich. Kann man ja ok en beten Dünger dörsporen, wenn man wat gauer fohrt, ne? Ja, eenmal in Kreis to fohren weer 'ne gode Idee. Dor hett man doch nich mehr so vele Lücken. Ok noch em Överleggen, wat ik hier rinhau as nächstes. Ik glööv, ik fang weer nett so an as letztet Mal. Egentlich will ik ja immer dat nehmen, von dem ik am wenigsten hebb, aver in Moment hebb ik ja von allen gor nix. Na, langt noch? Ja. Sehn, dat ik de richtige Spoor hier weer krieg. Dor achtern is hell. Also, dat smeckt echt goot hier. Ik hebb hier so'n altdüütschen Glühwien hebb ik hier. Ah. Bloots allmählich word dat koolt, dat smeckt ja nich mehr. Aver so twüschen, egentlich drink ik, wenn ik alleen bün, ja gor keen Alkohol, aver so twüschen de Johren, ik mutt nich arbeiden, hebb Urlaub, is allens fein ruhig, denn deit man sik so wat woll mal leisten. So. Oh, ik kiek weer so gegen an, dat de hier glieks de Plögeree weer, ne? Oh. Un ik will mien Geld ja nu nich för 'n Hölper utgeven. Oder ik mutt mit Courseplay maken, aver ik hebb mi egentlich vörnahmen, dat, wat ik sülvst kann, sülvst maken, Döschen un so. Oh, Sloot. Dat warrt. Hebbt wi den Slag fertig. So, un de dor achtern, de kann ik ok noch. Un denn maak ik de beiden eerstmal so wiet fertig. Hier maak ik ok 'ne Erdenrunne. Oh, Schiete. Na ja. Passt. Oh, oh. Ik hebb för Geld verkleit. Ja. Is achter disse Streier egentlich, is so'n Zugmuul dran? Fröher weer dat ja so, dor weer doch immer en Zugmuul dran. Denn kunn man de Hänger dor achter hangen un denn kunn man na den Slag fohren. Dor bruuk ik ja nich immer twee Treckers för arbeiden hier. Ja, un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, aha, wat maakst du dor? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Denn geiht an Plögen. Ik wünsch jo wat, bit denn. Winke.